رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يشكرون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. اللهم اجعلنا من المستمعين القول فيتبعون أحسنه. Kwezi, heni mwanadamu yodjiwaza, utrengweni hunu, ngasina mouvement, kaona shwa tuwahe, mouvement Chapeau Bleu. Ngasina ne club de citoyens, kaongwa hunu, utrengweni hunu. Kwezi, djwandisa e mahafali, au handisa e sabiki, kawo, wadjokaribisa ye mhuu watru Ahmed Bazi, président wa Chambre de Commerce, adjarenge kalima ya heba. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi, Mheshimiwa na Rais wa he daula ya Komori, mtukufu Azali Assoumani. Kwezi, Mheshimiwa nambari wa handa wa he daula ya Komori, Madame Kubali Azali Assoumani. Kwezi, watukufu, waziri wa he ledima, waziri wa he misafara, waziri wa ho msomo, waziri wa he wanazidjana ne sport, mwandzishi jimla wa he, mwandzishi daula wa he information, kwezi waziri Sabi, mhuu mudiri jimla wa he campagne ya he mouvement ya kaubalia raisi wa he daula, harumwa uchaguzi wakaya. Kwezi bwana rais wa he le jumba la biashara, mawakala wa he ze organisation ya he secteur privé, ne société civile global, watukufu wontsi, eze janibu pia za kukuliwa pvanu, zilio pvanu, watsina udiwaza e mouvement ya wanashe wangu, ya he Chapeau Bleu. Assalamu alaikum. Kwezi mheshimiwa bwana rais wa he daula, ha dzina la he secteur privé ya he ntsi yahatru, ha mzingaro shwa baha shinu, ridjiunganya ne mabavu yontsi ya he ntsi yahatru, ne ze janibu zontsi ya he ntsi yahatru, za udjiliya pvanu, nane eze organisation zo pvondze, no wananyaho watukufu marais wa heze daula za he dunia ikao waherema maferesheo, pvatsu wadjau riutekeleze omhono wa maferesheo wahatru, ulawana no uchaguzi walawa no mrasmisho wa ukaya wende rais wahatru djoka ulibalia, harumwa emaha mitsanu idjao. Ha mzingaro shwa baha shinu, riubushiri manda ndjema ya khairi ya ubarikisha entsi yahatru na sisi sontsi eka Mngu apvendze. Kwezi bwana rais, secteur privé, ngarielewao, ngasiashiri, uka edhwamana, au ze dhwamana eka ulwa nikwazo, omsafara unu kutsi mdjeri nizo, dhwamana zilo ndziro halisi. Holiho, nde mihima ya kalatsi ze ntsi yahatru. Mihima mindji, mihima ya msomo, mihima ya hazi, hususwani wa shababi, mihima ya utadjiri, mihima ya énergie, mihima ya msafirisho wangu, mihima iyo pia ngarirambwao sontsi. Mzingaro shwa baha shinu ruhonese ukaya sisi upande wahatru, janibu yahatru secteur privé, heza rendeha raziona, hususwani maha mili yapvira inu, nizo raziona harumwa barnamaji kaulwa ibali harumwa kampanyi inu, ngasionesao utayarifu wa uhimilia, isirikali yaho ya uhimilia, ili uwaswili harumwa ze fariki kao ndo warionesa wandzo pvehe ntsi yahatru. Kwezi, bwana rais, ngasiashiri ndrongoo ne dhwamana ikao pvatsu kula rikalatsiza, en tant que secteur privé, wandru wahe ze hazi za kitumo, harumwa usoni mwa le bundo lahe ntsi yahatru. Nasi wadjau, ngaridjuao uka ngawe hashiri ndrongoo, ne dhwamana ikao ndo yahatru, harumwa libundo lahe ntsi. Uzonesa mara zindji, haurikaribisa, ridjeri hadisi ndasi nawe. Sha, uzonesa hakuu zaidi, wakati raka harumwa ye kampanyi ya uchaguzi, yaho uraisi unu, wende kandida, haweshe, harumwa makandida 13 wakenda ze mbio, watamani rionane nawe, haudja urunishiye barnamaji yaho, haudja urishiliye udjuwe pvatsu ze fikira zahatru ndo nizo, ngarishukuriya wontsi. Udjo niruhusu kwezi bwana raisi, nionese mbapvi ha ufupi ze ndrongoo ikao zishindi zifanyishiha harumwa ye maha mili inu, ikao ngamfikiri zitsanga harumwa uaminifu ikao ngwanikiwao harumwa pvandza fupvi halisi wafanyisha ndrongoo zindji, sha ngamdjo pvira ha ufupi. Izo ikao zelikiana ne secteur yahatru, e secteur yahe le tunda. Wafanyisha réforme zindji, sha ngamdjo ambisa ze réforme zafanyishiha rawaswili pvanu. Hauka wafanyisha réforme ikao hupara wana he ntsi inu pia, ne hena mndru ikao ngena dhwamana ne utsina, wadje wakentsi wafikiriye ntsi inu, e maha yapvira, eza rihundra, eza ripviriya, ne maha idjao. Rilawa pvo wazalihana sharia mshindzi sha wendese ntsi. Ikao sharia isho handza, shisindie, shitie nvu, umoja wahatru si wa Komori, no udhwamana we autorité yahe État. Ikao, ika kapvatsi autorité iyo, kapvana uka maendeleo. Ridhukuru uraswili pvanu e modernisation yafanyiha harumwa ye maha mili inu yahe administration, ne sécurisation yahe ze recettes, ze mali za daula, zaka usababisha ukaya sirikali leo ikena furswa na nvu financièrement ya ushinda ikingiye ha windji zila dhwamana zahayo, hama ndizo ridjifaharihu ukaya wafanyishiha uchaguzi mara ya handani, e sirikali yahatru ishindi ikingiya ha mali, watsina ukaya wakaulinda mndru yadje wadjiliye yawasaidie. Wafanyiha zaria muhimu zahe ntsi, uhusianao ne le tumo, minhum le sharia shaka uhantsi inu ambao loi PPP, irasmishao mdunganyo wa sirikali na secteur privé harumwa projet za investissement. Nane sharia shaka uhantsi, washihantsi ne sirikali yaho, shahe ze tribunaux de commerce. Wadjau ze stratégie ikao, yaani barnamaji jimla ya mwendeleo usoni wahe industrie yahatru. Nana barnamaji jimla yahe tourisme yahatru. Nana barnamaji stratégie ya développement yahe secteur yahatru, secteur privé. Kwezi, bwana raisi, ndjadjo shinda nizikumbue pia sha ngapvo zilo muhimu hama ndeli nahamba, ezafanyishiha harumwa secteur énergétique. Zo muhimu hakuu wasidjua harumwa ze hazi zahatru, ne maendeleo no mbasauho wahe secteur yahatru, wahe ntsi kamili. E sirikali yaho itria ndziani barnamaji ya miliari 30, harumwa électricité yahe le gashi, électricité yahe le djuwa, électricité yahe miro ya madji, wo masiwani hususwani, nane électricité yahe la urumia le dzaha. Ye aménagement he territoire yahatru. Muhimu wadjau, harumwa mbasauho wahe mashirika ya kibiashara au ya kitumu. Harumwa barnamaji wayonesa, ya rwawa miliari 30 wadjau, waka wadjihantsiza ya kilomètre 900 ushindi utria ze 500. Harumwa secteur kuu yahe télécom, kaule harumwa dunia, yo mongoni mwa ze secteur nkuu za kitumo zilio harumwa dunia yahatru, e sirikali yaho, ha utrendelewa niwe, itria mapesa idadi ya miliari 153, harumwa ze câble zili connectéo ne dunia kamili, harumwa e fibre optique, djoka utsambaza mawasiliano ha urahisi na ha wangu, harumwa ze nyumba zahatru, ne mashirika yahatru. Nane upande wahe umsafirisho, e sirikali yaho, ne action yaho, isababisha wadja kompanyi zindji za usahilisha msafirisho, wo muhimu, harumwa ze hazi zahatru, harumwa entsi kamili, sha o mkurubiano ne ze ntsi za sano pvondze, wadje Ethiopian Airlines, wadje Turkish, nana hunu ndani, misafara ya ndani, misafara ya ndani, wabasauha mashirika hama nde Air Comores. Yaani mwanama Richard. Kwezi bwana raisi, harumwa upande wa financement uliruhusu hakutse wafanyishiha capitalisation yahe sirikali yaho à hauteur de 3 milliards, miliari ndraru ya SNPCF, ili idjuse ishindi ikingiye mahutadjio ya financement rilo nayo. Wafanye ouverture yahe BBC ikao idjana groupe, ikao ngiyo na ambition na projet nkuu zahe maendeleo yahatru, ye groupe ya Groupe Duval, ikao djana usiku wasa wasinye mkataba ne ofisi yahatru ya tourisme, apvo appuyer développement yahe tourisme, usoni mwe waziri wahatru wahe transport ne tourisme. Kwezi, tsina ushinda rizivumbuwe zontsi, ezarendeha, nana hususwani, tsidiwaze zo muhimu, hauka au-delà yaheze banque, les institutions financières, ndo nizo, zito utosha rizidjuwao, hau financer le tumo ne ambition ya émergence rilo nayo, e sirikali yapvo waitrendeya e maha mili inu, wariredjeza, au waritsongeza, hau libe maleni yakaya harumwa e banki nkuu yahe espace yahatru régional ya Comores yambwao TTB Bank, e maleni yakaya itsongeza leo, ngaridjo udjuwa hwenda iho tsena, rahundre financement, eka ndeze projets publics za kisirikali, hama ndezi fanyishiha harumwa e lapitali yahatru ya nyumeni, sha na projet privé, yo miwango ya nyumeni, ya udjifinancer ikao urikulia. Wadjau, ngapvo adhésion ilo en cours yahe Afreximbank, yo pia perspectives za nyumeni, za ikalantsiza, za udjuwa rifikiri projet nkuu za ugasauwa le tumo ne ntsi yahatru. Ama ngamdjo ziya apvo, kwatsina wakati shindri tsizivumbuwa pia, rendelee harumwa hosoni rendao hauka izo ndeza muhimu. Risomo, hama nde namba pvanu, hau edje hudja uriono, risomo barnamaji jimla yaho, ya baliye kampanyi yaho. Risomo ha uradji. Ribembeya, opvahanu ikao entsi yahatru yandze ibewa, upande wa maendeleo. Yo nde mana raonesa, ha mara ya saya tsena, tayari wahatru secteur privé, ricontribuer pvwadzima ne sirikali yaho, harumwa hahunganiha, ili rwasuli harumwa Komori ya utajiri, Komori ya uwadzima, ya amani, na ya utulivu. E disponibilité yahatru ya usoutenir action yaho ne programme yaho. Ndo usoutenir, upoursuivre wendelee harumwa ze investissement zaheze infrastructures de base, ze ndzia, port, aéroport, énergie, télécom, hama ndeli wazionesa, e madji, harumwa e programme yaho. E aménagement heze zone industrielle. Itsongeze mashirika yahatru yadjuwe upande wa kiluzi ya Basau. Neze pôles de développement wazitayarisha harumwa ezisiwa zahatru. Ndo améliorer wadjau, hau ritiniye mshime umwendeleyo harumwa amélioration yahe connectivité yahatru, upande wa hawani, nano upande wa bahari. Hauka kapvana uka biashara, hau mbasa uka biashara, eka wanadamu, ne zindru, kazitsudjuwa ucirculer, ha uharaka, ha urahisi, ne baina he masiwa yahatru, ne baina he ntsi yahatru, ne dunia. Na pvwadzima na iyo wanama wa secteur privé wa relancer le dialogue, yaani mahadisi, no mkurubiano wa daima wahe public, e sirikali, ne secteur privé. Nane, e programme yaho ya ucréer banque d'investissement idje isoutenir ze projets à long et moyen terme. Ndjadjo shinda nizivumbuwe pvanu pia, gongwa hipvendze, ndizo pia harumwa programme yahe raisi mtukufu wahatru, haizo, ha ufupi, e barnamaji inu, ndiyo ikao riono ukaya ngaridungao haukaya iviser objectifs zilo clair. Ngarilawao harumwa taux de croissance ya 3%, rende harumwa taux de croissance ya 8% 2024. Yo tsi tabiri, haukaya raisi woyi hakantsi mwaha 2016, e taux de croissance iyo ikantsi ni mwa 1, iwaswili mwaha 2018, mwaha djana à 3%. Donc, harumwa maha mili, uprogramme ubaisse chômage de 24% à 10%. Yaani yapvo création ya zihwi mengo miraru za emploi jeune. Uprogramme e PIB yahatru ilawe dollar 1600 yende dollar 2000, hama ndeheli Rwanda iliyo, iwo utajiri wa hena mkomori, ndo utsahwao yapvo, eza saya, izo ngizo harumwa barnamaji yaho jimla. Kwezi mheshimiwa raisi, ngamdjo timizi. Au, ngamdjo timizi au fundi. Ha, nitsahe swamaha, ukaya wanama wa sisi ndjiyani. Apvo, haunambia, niesheleze ze mbali. Ba, yotsi, ya inu, barnamaji, Sha, holiho nde hawa ya vuma. Wakati raka harumwa ze élections zinu, no horalawa, hawa yakandzirwa na mashangazo, ukaya rangu wo mwaha 1975, rarenga uhuru wahatru. Udja mpaka leo, riishiya, au riono bwana zindji za kisiasa zaka za nvuu na hila, ikao zipvitsiza hasara zindji harumwa le tumo lahatru, hususwani harumwa ye wafanyakazi wa biashara za kinafsi. Kwezi bwana raisi, ridjomba awakala wahatru watrende ntsi yahatru leo, urongoze classe politique yahatru, wadunge ze ndzia za kisharia, harumwa hena bwana za kisiasa pia. Warentsi mparo wa utria msadjadja au wa umenya ndrongoo. Ima e sirikali irumie sharia wa udju, na uhesherezi za ukaya. Ikao pvitsiwa, hatwari, hama juzi, raishi pvanu, ni makiesi ya voti, ya menyewa, ya nangulwa. Na zasaya, izo pia si ngaridjuwao si wandru wahe secteur privé. Ka e mali iyo, e sirikali wadjo kandza waihundre. Walipve zindru izo, na zo dja zirikale zizo djumwe zitswa zahatru. Na pvo kwezi, na pvahundrihe namna, mritwaliliye, wandru wanu, wadjo poursuivre wapvao, walipve mali iyo. Zirikale zizo. Ngamdjo timiza. Au renouveler maferesho yahatru kwezi bwana raisi, rienshi maha mindji ya maendeleo na baraka na msahilisho harumwa entsi yahatru eka Mngu apvendze, ike wandru wawarongoza, wapara wanantsi wahe, wana wahe ntsi inu pia, ike apvaha, zivoti zisa. E sharia shirongoa, wandru pia wadje, wafikirie ntsi inu hau wadzima riunde, ngunandze waishiye, ngamdjo timizia, apvandza kweli. Mwenyezi Mungu aubariki, inshallah taala, eka Mngu apvendze, wassalamu alaikum. Kwezi watukufu, raha redja para wasaya djarika kalima. Holiho, swamu zisilamu, mtrume haruhusu yamba ukaya khairul umuri awsatuha. Haizo kwezi, yaani, katsusifiwa sha ngarionao. Haini mwanadamu ikao ngudjo wana hata wasuli pvanu, napunguze, mana ngedjoka haudziro mndru akaya ziya, yoka ha sura ndziro. Haizo kwezi ngadjo para Mohamed Swaleh Momo, yadje yatekeleze kalima lahe. الرحمن الرحيم. Sayyidina Rais, Madame la Première Dame, Ministre Premier, maministre, watukufu wahudhuria pvanu, wa société civile, Monsieur le directeur de campagne, na tsidjwandza numfereshe, mana zinu ngazilao ndro, ngamfikiri ngamtulisa ndro kwamba ziraha karidjawasi. Monsieur le Président, tsihimi pvanu ha le dzina la waluzi, walimadji, watsungadzi zinyama. Ridje ritsanganyihe na idunia kamili. Nonao heni siku ngwaudjao na maferesho yahao. Ze voti sa zipviri, raisi ukantsi, kawatsi balabala. Ngamfikiri ndrongoo ndzima nde djo lazimu rikantsi leo, idjo tsongeza heni mndru alo namba usiu, parce que ngaridjuao heni usiu. Rona harumwa ze démocratie nkuu za Ulaya. E journée ka mndru arate ze voti, tswandza tsonge hambeli asise djao. Patsiuze mwanamtsi mtiti hama ndo unu wahatru ukawamba démocratie, rahayo ino nanye. Sayyidina Rais, ndrongoo ndzima nde rifikirio hata idjo ndrongoo zini zizie, tsena zizie haraka. Iwandru undjia wafanye hazi. En tout cas, secteur yahangu ngari tayari ya usoutenir, lwa ya kimanga yorongolwa après à l'école, zindrongoo zini ze, ngaridjofanya heni za ufanya no udjua ma secteur yahatru ini, ni mahala ze taabu zindji zirema harumwa intsi ini zilio, wo, nde ze ndzaya, yo, nde pauvreté ya wendji, pauvreté de masse, yo, yo bure, ukao, harumwa ye programme yao, wakafanya luhamba, un jeune, un emploi, ngasi tayari, wakati ngwanao rizifanye, na sisi ngaridjoshinda rizifanye. Madama Shaihani Katsibani, bihani para, anambia dje randaliye heli udjofanya, hata ritowe ze mishiya zinu zoroha wendze na mabawa ya djagorti ya avesi. Tsimwambia amba mimi ngamdjorenga daraki usoni mwa Mnyezi Mungu, randzi wo usoni mwa raisi, amba 5 ans ridjoshinda ribuwa 5000 emplois harumwa ze nkuhu na les services liés ya ze nkuhu. Mwananyasi Tutu nge pvanu, karitsufanya politiki mbi yao, mana ngarandzo uwa, wo udjuwa mba mi uka karibu na ondro ndrondro. Nde ngarifikiri wamba na warenge mbali pva wadja watriye harumwa i production locale, na inde yatsongeza mwanama Mehdi Bazi ngudjo nswamihi, ila hata na pvura, hata na towa ni madji na walozi, mana tsidja tsiono ze ndrongoo zido badiliha kikawaida harumwa ntsi. Harumwa ntsi lazima i production ike indji, raha na mbapvi. Ruhona tsorenga mfano ruone Tanzanie. Tanzanie mba hindru idjao Tanzanie, nde mba hindru kwanu shindo ifanye. Basi, Monsieur le Président, narifanye pari iyo, pari iyo ngaradjo kalingo nhaho, rike riwane hata ze ndrongoo zinu zibadilihe, nde uono situation ya ntsi ngiyo ndziro. Mana neka karidjafanya ndrongoo pvanu harumwa maha mili, maha miraru, ngamfikiri ntsi yahatru ngaidjo risqué ke harumwa balabala nayo karitsuombea Mnyezi Mungu, mana ze taabu ngizo, tsena ngizo hangu, sisi ndo rilio harumwa imidji iho, rihadisio na wandru, be, ngaridjo shukuria mana dalili ya mvua maingu, riono ze ndzia wafanya, riono mwenje, karitsulala hidzani tsena par rapport wakati ula wapvira, ngaronao ma fonctionnaires, Shaihani ngufanyo jitihadi wadolipvwa. Nadjuwa wa Mehdi Bazi azamba pvanu rifanya voti, watsina utsaha msaada wa pvwendze. Izo pia ndrongoo djoka amba ngarisanyiweo, nasi ngarimfereshiao, Madame la Première Dame, parce que neka pvondro nafasi ufanya zini, c'est parce que ngutsambo, ngarimono harumwa ze mahala pia, amba ini mahala wandao ngutsodunga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran. Tupara mwananyasi Zaid Ahmed Cheikh, yatekeleze le kalima. Zaid Ahmed Cheikh. Ya usukani wa masiwa kwesi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانشر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. Kwezi, Bwana Raisi Daula, ntsosa na salamu zaho. Kwezi, mdzadze hatru, Bibi Ambar, ntsosa na salamu zaho. Utukufu wahe le baraza la mawaziri wontsi, bo wakati nguo mshashi mwisha ze dakika ya kando ranikiwa. Utukufu wahe le tengwe djitukufu yakaya ze kabila ni nadhwifu, sura ya ndrahafu, mkontsi mnadhwifu, hawe yaka ngarirehemlao ni raufu, ze ntsosa ne ze salamu ngamumikone dua nambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Izo yakabidi rambe kwezi, Ahmed Bazi hesa hazamba pia. Apvo leo djarifanye mavumizo apvaha hudjumwa pvala ngatsoka ushiya mipaka, haukaya ye imamu wahatru ye mavumizo maruhu. Ama ngamumfereshioni wa Komori nyontsi. Haukaya ngasi harumwa Lauhil Mahfudhi ha ndjema. Nadomba dua rihundre ye kibala yahayo. Haukaya reyaka handze ezi, reyatsuka uyandza hakaombe dua inu, Mnyezi Mungu nadjaaliye edjoka mwafaka nasi ndo yahundre ezi eyahundra Imamu Al-Hassan. Kedjapvira bavuni wadjau, ngariferesheyao e Komori kamili, Haukaya ritsanganyiha runde riwahe nyumba ya ntsi, sha karitsuwaha nyumba ya masambu. Rangaliya iho ridjo parisa mdri mwema rende ha mbuyu ha kando ha msiru, waho mdri muhu wahatru, nande mbuyu. Karidjadjo djuwa, kwezi, tengwe djitukufu raswili harumwa mimbari sha zinu, ike karitsosa ze ntsosezo randzi rashukuriya Mwenyezi Mungu, ngera mwambiyani, eza hatru mahutadjio si usukani wa masiwa. Ripara pvanu kwezi, ridje usiku wa leo holiho rilawa shuhuli, rende umbwanani sontsi riwaswili harimwa shuhuli, ripiha heni shopiha, shiwaswili kashidjo pvahulwa ha ndjema, ama tsambiwa ne raisi wahangu, bwana Moïse, ikao hende no tsagulwa harimwa usukani wa masiwa le 10 février laho mwezi unu, hanamba ndje nimwambiyeni bo Wakomori ukana mdru atso yatsido husudi isho yalawo. Efasiri nda inu, ndo ukaya narihusudi sho rara tsuparisa, she sho rilawo ritsihusudi. Asendika sontsi rilo pvanu nanu Wakomori wontsi walo pvanu, eni mdru akahambeza he mahutadjio yahe ne madai yahahe, ngamvumizo wadjau, e waziri wahe hifadhwi, be kwakatsi pvanu, heze juhudi zahahe no usukani wa masiwa ukana, usukani wa masiwa, randzi omwaha unu hata eni wakati idjo kaya, ndo Mwenyezi Mungu yadjo djaaliya, au yadjo uparikisha ye dunia yahahe, ngolaaniyo omda upare, no mvurizo magaya, no mfano ndrongo isoka yontsi, iyo nde fasiri ikao, ritsihusudi isho rilawo. Haukaya, kapvatsi mdru yatsuka ushemeza ye mapare, karitsina pvahanu hwenda ralesi usukani wa masiwa, hauka si nda ye mapare sa wono zalama. Ukana, nariadiliye isho raparisa, naadili isho raparisa, redjeziziwa ni Mwenyezi Mungu bapvo rishukuriya. Sha tsambiwa nihambiye, Monsieur le Président, ukana, heni wakati ikao, utriya ndziani ya pare djoka nge fanyao yontsi, heni shirika lidjoka hudja, usukani wa masiwa ngome yao, ukene plasi yahao, wende wadola dzitso ena mepare nitrilwao, shesi kende fembasi. Wandru wangu warela sio hakuyu, osoni mweze ndziya zinu, ne budget ngo itowo, he namna ya ladhimu, amna e namna itrilwao, tsi nde namna riona rakadora ndzao. Usukani wa masiwa kwezi, wa utadjiyao hakuyu, rire dzitso heli pare kao ndo itrilwao, rende radona, ili ridaize mabranya yahatru, ridaize ntsi zahatru, ridai no wananyasi. Sha sisi ndziya kwezi, tengwe djitukufu ngamtsaho ye samaha ya ile djila hangu bali irongoa hakuyu ze ntsu zinu, ama, eni kosa idjo kaya, kalima tsilitekeleza nayi pvanu ngamtsaho ze samaha, eni lidjo dja djema ilo lahatru sontsi, ye mavumizo, uvumiziwa kwezi, sha ngamdjo mnikani mna mpango holiho mimi wa washili, ukana, Komori, isa iparisa, opvahanu rakaya, ndo randzao. Haukaya, heni mdru utsona koyo utsona ntsa, omsimanyo woko djihenda mbebe djuyu. Eka hamba ndjenu fasiriye kwezi, Monsieur le Président, ngamdjo redjei hunu hamiche, ndjenu fasiriye enamna yapvo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran. Kwezi, ahendelea, ardjwenda upara mwananyasi, Hablahani Asumani, Hablani Asumani kwezi, wahe Club des Citoyens. Kwezi, Rais wa Daula, hafidhahullah. Kwezi, mdzadze wa le twaifa la Komori, Mwenyezi Mungu ngudjo. Watukufu mawaziri, madhwamana wahe daula, suruali tukufu za Wakomori mlo pvanu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamfikiri tsihundru ye bahati ya uhima usoni mwa ze wadjini tukufu za Al-Imam, yapvo ntsuamini ya ukaya ki dunia uka ngapvo djumwa. Iyo fursa dhahabu ikao tsinikiwayo no wanama wahe le Club du Citoyen. Club du Citoyen ikao Said Rais wadjitolea hauhimilia djumwa namna ya siasa ya nyumeni ya ukaribisha ye maraiya ha zila fikira mshindzi ikao ngariziaminiu za unda ye Komori. Komana na mulo pvanu yatsuona ze jitihadi ikao zifanyishiha. Wandru wendji wakaudjuzisa, ezinu zilanda, ila namna ya ubarikisha, ya uamini, zila siasa mshindzi za uamini ye émergence waswilo mwaha 2030. Ngariamini Said Rais ukaya inu tsi tabiri. Sha kabla ye dakika ndzima yanibakia, ngamdjo sasama bwana Rais, ya ukaya riono maswilaha djumwa zila hazi ikao ndo razipanga. Wendelea hata ye makati yanu ye mavuna yadja mema, nikaribise wanashe watru waili, wabaliye o ujimlifu wahe ye journal L'Hebdo, ikao itulwa ndziani ni le Club du Citoyen, haudja wa ustakabadhisheyo, namna ya ukaya ukane dzitso, he namna rafikiri hwendesa ye siasa, nasi ridunga nawe hata waswili harumwa ye émergence. Said Rais, le Club du Citoyen, ndjadjodjuwa wivungwa pvanu, nikeka nipveha ye maferesheyo ya bwana Mohamed Soef El Amine. Ikao wole mbaba hundrumu naye hadja, yapvo Bibi Nathalie na Nasla, ngamdjo stakabadhisha Said Rais, na uomba ike Bwana Rais, le Club du Citoyen, inu wanazidjana. Wanazidjana ikao shinu tsi shama washitunga. Sha shinu shama ikao wadja washihundru, rangu ye mwaha 2002, shahima hauwanilia, haudifai ye siasa ya mheshimiwa, hata leo waswili mwaha 2019, ye bwana yuri renge ngari endesao. Le Club du Citoyen ngiyo na mazababi walona tafauti za ilmu mshindzi, wazisoma, wazidjuwao. Yapvo Said Rais, ngariwambiao pvanu kirasmi ya ukaya ngasi tayari ridungane nawe, haini namna ye daula inu riunde pvwadzima, ripange pvwadzima, emana haini saya we ushemeleziza wo shababi. Ngariamini ya ukaya, pvwatsina wo shababi, ye daula inu kena upvangayo. Na sisi le Club du Citoyen, si mazababi, ra wandru washe, ra wandru waume, Said Rais, ngasi pvwadzima nawe, haudunga nawe. Hauzia, ndo mdjuzani ya ukaya, bwana Rais huvotiwa ha mara ndzima. Ila tsi tabiri ho ukaya mbwa ye gwayo ndzima. Bwana Waziri Houmed Msaidié. Ila tsi tabiri. Na siri ziono, yapvo wa Komori, ha mfubato, waamini ze fikira. Waamini yela bundo ikao ulifikiri ulitrendziani. Sha owana balbala watiti, amfikiri Said Rais wo uzamba kado zindji, ntsuamini ya ukaya mndru adjorenga abwe asekulie, mbaruti ya pwemani, sha owana mawe wala, ndapvo ka ngariamini ya ukaya, ye mavuna ngayo, ngayadjao, nasi ngaridjo ula rinwe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marhaba. Shukuriya. Wendeleao ni hafla kwezi. Apvasa inu, ngaridjo na ukaribisa Madame Nazifa El Badawi, wahe Mouvement Chapeau Bleu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi raisi wahe daula ya Komori, kwezi mdzadze nambari wa handa, Bibi Ambari Azali, kwezi mawaziri wahe daula ya Komori, kwezi mtukufu waziri mzamani, directeur de campagne, Monsieur Houmed Msaidié, madhwamana wa daula, no Wakomori wontsi walo pvanu, assalamu alaikum. Ha handani ngaripvesheleyao marahaba, sisi Mouvement Chapeau, ko waswili pvanu Beit Salam usiku wa leo, rike pvadzima ne ze délégation zakaudja harumwa ye mafereshe. Nampvesheleo marahaba wanawashe wahe Mouvement Chapeau, honi wakili, ukamili mkalimani wahao. Ama ye maferesheo yafanyishiha. Hauka masuntsi pia, ridja pvanu, haudunga ne mabavu yahatru. Sha leo rikaubalia eshe isiwa sha Komori kamili, hauka ye Mouvement Chapeau inu ihamara ye Komori kamili. Rwalo masiwani, rwalo Ngazidja hata diaspora. Sontsi pia ngasi wadzima. Apvo nge ridunga ne mabavu ridja pvanu, sha leo rikaudja he Mouvement Chapeau. Apvo nge maferesho yafanyishiha. Sha rikahudja, rihupveshele marahaba, Saidina Rais, ho umakinifu wahaho, no uaminifu wahaho, no urangu wahaho, ba nde mana za uwaswilisha pvanu. Haina mdru ikao haono omwendo wahaho, warangu ye manda ya handani, hata idje ihundre ya pvili, hata idje ihundre leo, kadjadjudjuwa hwenda kinyume na wodo wendji wahe Komori. Ye Mouvement Chapeau, inu mouvement ikao itungiha ha hukubali na huamini na huunga mhono ze fikira zahe raisi wahatru Imamu Azali Assoumani. Eze fikira zahahe rirambuwa ye faliki, ne upvezo wa matso, no pvahanu yandzo yawaswilishe ye ntsi ya Komori hele bundo no udasauwa. Iyo nde mana radjitamuka ha shikuu radunga Al-Imamu Azali. Ngasi tayari ya urumishiha ye ntsi yinu, haina ndrongoo pvoko ngazidjo kusaidia ye ntsi idasauhe, hauka izo nde za tsonga ra hudungo dingoni, si Mouvement Chapeau. Haupveshela marahaba mdzadze hatru na mbarwa handa, nalo hurikubali ya adhérer harumwa ye Mouvement Chapeau, haina pvahanu ikao ngasi, yele ukuka wa handani wa ukaza ye chapeau. Haukaya mdzadze hatru Bibi Abdari woyi hariwakili. Ye hariwakili harumwa hindri? Ndo ukaya Imamu raisi wahatru ye hutrendeza imdrumshe hakuu. Izo tsi bure. Hawakiliwa ni mdzadze, ikao ye imani yahahe, ne subira, ne tartibu, no uadilifu, ne mahaba, zimsongo hadasauha hata hawaswili pvanu. Haka Colonel Azali, hadja Président Azali, hadja Hatwibu Azali, hauka 2016, ila ka uhutubu. Leo ndo yalo imamu. Apvo nge imamu, hatwibu yo udjuwa uhutubu, harudi haswaliza. Hahutubu 2016, Wakomori waishe hutuba iwaeleya, leo nguswalizo nge imamu. Izo pia zidja ho upole wa mdrumshe mwema. Yapvo hariwakili, si wandru washe, iyo nde mana ikao Al-Imamu ngu amini mdrumshe, ngarupveshelo marahaba mdzadze na mbarwa handa. Hadja kazahisa yapvo, hadja kaurikaze chapeau. Nono utsungu wa mdrumshe yende gouverneur. Iyo nde mana yahe Mouvement Chapeau. Ndo uka rikubali ze juhudi zahe raisi hosoni mwatru, hauka leo harikaze chapeau. Ewe harikaze chapeau rifanya, ritsanganye magora. Ritsanganye magora ripare wanawashe wahe ntsi ya Komori, rangu walo masiwani na Ngazidja hata diaspora, wadje, ridje ridunge ze fikira ndjema, ne amani iliyo, wandru wadjina waishemezi zao kakaitsi, wao waono nayi Mngu na wapveneshano wala le shetwani. Ngaridja pvanu rihuombe dua Saidina Raisi. Haukaya haina mndru yahundrwa ni ndrongoo ndjema, eka hushukuria, Mngu ye hwendjeziza. Bahi rika udja rihuombe dua, uzidi ye imani, ne subira, no upole, ba izo nde za huwaswilisha. Haukaya, mndru wadjina hadjuwa bana mfanya, wana mfanya, ngo mina ezi. No hutsauwa, usubiri, ye imani yahaho ikaya, apvo ngarihuombeya dua, izidi, rudjuwa huwaswili ndo. Hautsaha ritsike wale, hauka rambila ukaya ngasina dakika ntsashi. Ye mwanamshe Mkomori, haswa nde Mngazidja leo, haungu mhono ye candidature ya Siti Farwati, yahumbaliya hata rimwaswilishe mdro dju, hauka iyo nde nuru, ye ndo yarionishiye, rione ndziya. Apvo ngeye sontsi piya riungu mhono ritsanganye magora, haudunga Siti Farwati, haukaya Siti Farwati, yo nde nuru, idjoka huronishiya ridunge ndziya. Na mimi, hautsaha ntsike mle, ngamdjo na ukaza kifu, nambe ukaya, Imamu, Président Azali haranguwa, izo ikao, wandru waume uhamba, eka ngwao hongomani. Hauka eka mdrume nge ngomani kadjaona mdrumshe eka shindo daza. Eka shundudaza. Kotso mwishanga, esambe inu kaina hundjia, esambe inu kaina hundjia, sambe ngwandzo leso na zigelegele. Apvo ngeye, esambe ya leo ngiyo na leso na zigelegele. Hahwendelea kwezi, Al-Imamu Azali harambua ukaya, kapvana mhono mume, warema kotsi pvatsina mshe. Namnambiye mndru yakenda tsahe mhono mume mdru djina ketsanganye no mume wahe yareme kotsi. Lazima omume utsanganyihe no mshe, ye randzi ye ureme kotsi. Iyo nde maana ikao harinika iplasi yahatru si wandru washe. Hahwendelea, ngamwando na hamba ukaya, samahani, ngamkazo kifu. Baada ze ndrongoo msamondo kandizo wadju, yapvo mkazo kifu, sha lazima amtowe nafasi wa humba dua, pvona baga humba dua. Bismillah, ngamomba Rahamani, Rahimi uritsanganye ha imani, uritowe hafula na shaitwani, rikejo waenshi umbepvoni. Apvo nge, e chapeau bleu, na yenshi, e chapeau bleu, Hauraji, marahaba. Hauraji, ngamdjo na ukaza kifu, yapvo sa titimizi kwezi, mouvement chapeau bleu, yo hadju, marahaba, mdzadze hatru, bibi na mbaru wa handa, hurinike plasi, ngasi waraji, ngashukuriyao, na ngaripara watsuhudja wadje, ba inu kedja baya, emi wangu. Marahaba, shukuriya kwezi. Hautsartsi dati wakati mwidji ho, wakati namna uliyo, ngaridjo upara Ahmed Abdou Swali, udjua djina la Docteur Mas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamfikiri ukaya kapvatsi za wamba. Kwezi bwana rais wahe daula Komori, kwezi mdzadze wa handa wahe le jumba la urais lahe Komori, kwezi mawaziri mbali na mbali, maconseillers, watsina udiwaza e directeur de campagne Mohamed Msaidie, na tengwe djitukufu ikao ngilo pvanu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsimiswa pvanu ne madokera, tsimiswa pvanu ne Moroni Terminal, ikao itrendelwa ne Emmanuel Masson, ikao chef wa privat. Lakini, pvale ebe bidi yarongowe. Sha ezamu, hanika mimi. Mana nika ngudjuo. Hauka tsi dja hunu juzi, rikaunike rais wahe daula mholo wa mwaha, hadjidéclaré avocat wahatru kwezi watukufu. Renge yo ufahari uhu. Hauka tarehi ya 50. Ze dome shako fahe ngamina mwonga, tsimwono sidara mbo dara mzia. Edokera kadja parone hahindru harimwa ntsi inu watukufu. Leo, e rais wahe daula, Azali Assoumani haono ukaya, hauka yezi hande ana 2002, hau hakaza mdai, edokera kwezi. Ngamdjo mweshelea sipapo. Izo zema na zema zo hamba, hauka zema, kazibaliwa usa kaburini, itso ika ngazambao, Mwenyezi Mungu yashukuriye, ne mwanadamu yarende zema kwezi watukufu. Ridja leo, e Moroni Terminal, na wabariki, e hawa ya amani. Ikao mwanama, mwanashe wangu, Ahmed Bazaza mbapvanu. She mana amani liyo. Ndawe ikao, e dialogue social, nge halo dara, osoni mwe mndru hazi, ne Moroni Terminal, bwana rais kwezi. Tsina ukamle. Haukaya wakati uko mshashi. Izo nahamba zitosho. Lakini, bwana rais, rikubali, wanaho madokera wontsi pia wakubali kawaida avocat hao. Wangu toko digoni mwawe kwezi. Harumwa unde ntsi inu, ngasi tayari, riko digoni mwawe. Hauka urenesa ishara ndjema. Ne ishara ndjema ndo mdjitoleya, nambe ngami ndami nanyi. Lakini yapvo kwezi bwana raisi, ngodjo kavoka, wale hende wala zimbwani za hezisa. Sha pvala pvabakisha mausiye. Eka wende eto evoka fanye dossier ya hunika, yambe pvala pvale zangu zisa pvala. Tsishinda ne juge zisa. Ngawe hazi kuu nde mausiye wahatru. E mausiye wahatru kwezi bwana raisi. Wo Mohamed Saidie, directeur de campagne. Wo Mohamed Daoudou Kiki, ikao wao nda warakubaliana, uka wao nde ma greffier wahatru, wadjo ndibale ze dossier zahatru. Hili rike upvwadzima, riunde ntsi inu ha upvwadzima. Ngaridjo wona ndro, insha Allahu Taala, harumwa entsi ya Komori, ha ukaya riwono 75, Ali Swalihi, hare wabwe, hare wabwe, sha pvanga rimrehemuo. Izo ndeze mayafanya. Epvenge wasiya wahangu Saidina Raisi, tawamba mashishiyoni, narielewa émergence, émergence, yo industrie, yo pêche, yo agriculture, iyo ndo munde ntsi yahatru. Eze ndziya izo uzitantsiani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba, shukran. Apvasa kwezi, ngaridjo enda udunga ne kalima yahe mwananyasi Nafiu Ibrahim, wahe communauté ya Ndjuani, ikao wadjihundra mwele swala gazeti. Merci, Monsieur le Président. Kwezi, Madame la Première Dame des Comores. Kwezi, Monsieur le Ministre Premier. Kwezi madhwamana, ma ministre na ma conseillers, mahudhuriya pvanu, assalamu alaikum. Handani, tsidja pvanu ha dzina la communauté anjouanaise, Monsieur le Président. Msafara unu karukusudia. Wara kotsaha rihone nde wawe na wasi. Be ha taabu ya programu idje buzu. Yo nde mana wananya wa Ndzuwani walio pvanu, na ntsu swamihi katsi na wananya Ndzuwani mana karukusudi shindzuwani, shikomori. Wafo mtsokaradhi, mswamihi, pvanu wafo. Ila gwe shindzuwani pvanu. Bon, déjà pvanu, Monsieur le Président, rakojo faire cher. Wawe na mdrumshe mtukufu waho, no wana waho, ne ifamiya piya. He djitihadi ilo kambane, ye yafanyishiha, ta leo, rawaswili harimwa ezi bwana zinu. Monsieur le Président, utsokaradhi ndege nyuma mwamba vimana. En tout cas, wena ne histoire, wandru washindo wande usoni. Beneka wandru wadale histoire, wandru reke dingoni. En 1997, wafanyishiho kutuzi mdziro harimwa masoya yatru yani, na lo fitina, mdziro la lo mwendze, la ngiya hunu, la dja piha. Pvarengwa wandru wapangwa, wapihwa, tawailo wa mamasoyani, tsambaliya, vavo nde Komori, nde ntsi tso, nde shisiwa sha Ndzuwani, tso ngosoni. Parce que fitina lini likangiya, nde Ndzuwani, nde wana tina langiya. Monsieur le Président, lifitina lingiya. Ridungwa Ndzuwani. Ritolwa Ndzuwani, wasiwasaliya, karakokubali zinongo izo. Djarikentsi harimwa shisiwa sha Ngazidja, wanaanda Maore, wanaanda Mwali. Be, rakotumenika, vwabulwa, vwaparwa na shawiri, ile wandru, wasira tawa rike harimwa masoya toujours raenshi. Solution tso hata kaparwa na Addis Abeba, Pretoria, Antananarivo, Paris, un, deux, trois. Solution kaparwa na. Nations Unies wande mbe talemewa. Union Africaine wande mbe talemewa. Union Européenne wande mbe talemewa. Shawiri kavo. Wakana zi armes Ndzuwani, waka matajiri, kakana armes waka masikini. Na mdjomba viri utsito hari vavo. Monsieur le Président, wade wo wakotsaha udjonge hunu Ngazidja. En 2009, lifitina wilo, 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 lakapanga wana Ndzuwani, lakotsaha linge hunu Ngazidja, uhimi kwakubali, uharaya. Wakati wo, Monsieur le Président, wasi, vuraukia wahima, utsaho shawiri, irikali bwa makiyo hali na kovulishia. Mbotsojora mendini. Monsieur le Président, Urambia Wandzuwani, mwakola wapvani mregee masiwani, mwako tambishilwa na mregee. Be masiwa yani, eni masiwa madzima. Na mregee mdje mkesinde ntsi yanyu. Vavo rakutsa rwambe, Monsieur le Président, ba rwambe ba kujo ufereshea, be ruvweshele na marahaba, ruvweshele marahaba, yo marahaba ya hana. Monsieur le Président, ujau hiri wa Komori, Wandzuwani, mwende Mwali. Lokentsi Mwali, mfikiri ita mdjamra miamba, upvadzima wa vavo. Wakati lo kamba uka État comorien na État d'Anjouan. Pvwatsi djoka État ndzima, ambao de hali rakaya. Wapvo wasiri shiviwa, remesa malavili rongwamba unu, watwaniya wa kweli. Unu nde mdru astahiki, arume ntsi ini mana, wodo watwaniya wodo wakarata wakaraka no Komori pvani. Rangu aliswali halawa, ibahati mbi ya ripara ndeyo. Vavo, ngarushukuriyawo. Ndje manso pia, mana yu de Komori pia de wapara besi de Wandzuwani weke. Vavo, ujo liri 2020, 2011, 2001. Wasi communauté anjouanaise, reka Moroni, na wananyasi waka Ndzuwani, na masiwa pia rihirana. Mana si rihirana reka kisiwa shao. Arba marengwe ya ndani pvo rilagua marengweni. Rimbiana mba harimwa ntsi, risiparo humtowa Son Excellence Al-Imam Azali harimwa yezi. Na harimwa ntsi hata mpaka mpakani. Be haivo wandru wakwenda ha sharia, watsodjuwa kamba u, nitsetu wende. En 2006, tournante yende Ndzuwani. En 2011, yende Mwali. Ukansi djuwa, Monsieur le Président, uka makini. Wakoti ya bepareni, wakola pizza, katsaho. Utwali ya namna, katojo rume namna ndjema na reyo wakafanya. Na vavo mtru kale radhi neke mwampa vavo. Mana faisha nyengi en 2001 jusqu'en 2006. Monsieur le Président, djapara crise ya mwengi na reni ya kavani. Aja wana tayitowa. Uka problème yahe wanazioni wa Komori, wakosomo mwendze, mapesa mengi mengi yakwenda mwendze o. Rakongia ila swafi, unu mana mtru mtiti, kakoshinda soma mwanaye. Ajabu wa i université, le wana watru wapare wasome, harimwa entsi yatru, zimalizo zibaki harimwa entsi yatru. Monsieur le Président, zo shukura pia zo. Ujau lishi Nsohole yaka 300 francs. Ujau heza lavani yaka coûter vraiment mapesa mengi swafi. Ubua société d'État, u créer société d'État, ilo kamba zo kazaka, wawe ndo kojo zi créer zo ilo zaba sharti nzo waze pia. En 2016, en 2006, ula harimwa yezi, wo wadunga vavo waviri, katsaho makini, utulia, en 2016, ujo rihiri vavo. Rihimi rongoa Wandzuwani, watukufu Wandzuwani walo vani. Harimwa masiwa yatru pia, rongoa mbo mtru ule, aka siku ile, watwaniya ule, abuza regea. Rihimi, ruvote ufumbatru. Wono ikampanyi ndjema zavira, ne jitihadi rifanya. Uregea, harimwa yezi, karajitsa tsena, Monsieur le Président. Bezo wafanya vani, rangu waheya vani. Nzo sipitulu hambe mba rangu rarenge indépendance en 1975. Uvira to para leo, kapvatsi mtru atsina zifanya. Ujo regea vavo ndo problème ya mwenge ilo waka para 2001, uheregea para vavo. Uitrete. Apvasa pia kungafanyo hazi. Wela para no, Monsieur le Président, mavureti ya judi ya jaho. Mavare no. Kila mdru asukudza, mapesa, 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 basi. Na zabaki, na zabaki. Uja, ungia mavare, kapvatsi région ya Komori, kapvandiswa hazi mbe kufanyishiha. Na harimwa ntsi, maendeleo ya ntsi, mavare na mwenge na maisha. Unge ziloteli, mawe ya msingi yatrilwa dahunu. Unge zilopitali, kapvatsi ndrongoo kwaifanya nane te ilavani, ijehe ya bavu. Monsieur le Président, ndrongoo za nyengi, na mnatsopvendza ndrumelera vani beni kumbilwa manikara. Na pvapvo nswamba mandjema, zo kazi zima, wapvu zirongowa. Zidjilwa na mana wapvu wadalwa. Pvo nde mana niwambe mba, warikira 2019, kabla kara wasi 2019, ramba mba rende harumwa assises, harumwa assises. Assises ilo kamane, wazee watru, Mzee Ali Bazi, Mungu namrehemu, nde mwenye projet yo na ananya, ma notable wa kavani. Awali yo vani. Shari himi, wiwono ba yo ina manufaa nentsi, urihiri, urambia mba nene hawengi na tushikira zatru. Monsieur le Président, mtsika vavo. Harumwa eza assises. Ata ngu fikira ne twane tsono itilwa vavo. Wavo tijipara hapa kwa swafi. Zo rafanya, zira tsifanya vavo, ujo rambia mba bebi, dire harumwa référendum, rende raziri validé. Jeze ne sensi mahadunga. Yo nde mana mba harumwa référendum. Zivalidé, wana vona tso humia, Monsieur le Président, ibidi mreta bumwiri, mtro, pareil, mvulo mwiri, mtro bali. Mtro akambazwa manazini, mwana aho, alubavu naho, Docteur Suni Hadji. Docteur Suni Hadji, umbeza assises. Très bien passé. Umba ande se référendum. Très bien passé. Umba ande se ze assises nationales. Assises, dialogue intercomorien. Il passe très bien. Vos élections, bien passé encore. Babo, Monsieur le Président, kwa mema, haina rinda ndjema, na rimvumbuwe, ajili hana. Asela effacer wa harumwa histoire yentsi yatru. Na sa mvumbuwe mbona na watwaniya wangina, c'était Monsieur le Docteur Suni Hadji, be Monsieur le Ministre Premier. Le ministre premier. Ono mtru asubutu a sacrifier i poste ya iyo vice-président. Ne leo ake ministre basi. Huwa fanya mbavu. Kwa kama yebani. Kwa kama yebani, atrawa. Atrawa ni tsahi. A préféré mba atrawe, awarenge yezi za nvu. Kashina renge yezi, atrawe ni tsahi. Wote watwaniye mkuu, ema nafanya su. Kwezi hawena haraka. Hawa hondro maliza. Bismillah. Ngamtimizi wani. Tarazi. Babo, mfitsukuriya wananya Ndzuwani, mavure bani. No wananya watru wapanga i mwonano unu, ngarwashukuriyao, wananya Ndzuwani wakatrenda doye, ministre premier, we Docteur Suni Hadji, doye, Monsieur Sinani. Na babo, Monsieur Sinani, kati mdruwaza bewo, wenda atonga ota usalamu ndo sijo bani. Nazifikira ndjema zahe. Au, okurukufuni hahela wasima na waye karisheleza. Wayela wa hazini, wena Docteur Suni Hadji, na ministre premier, wojo rikira le hadisi mafikira ye siasa. Babo wana waho wao, ruwamini mba, msashina mlete nsini yendeza, na babo ngarubweshelo marahaba, monsieur le directeur de campagne, c'est-à-dire fanya bani, atarawasu ya babo. Au wakati wa Kwezi shukuriya. Wakati ngaronao enamna walepa. Ngaritsahao wananyasi wahe diaspora swamaha, mana wa utrengweni hunu, ikabidi warenge sabi kisha wakati namna walepa, swamaha nderitsahao haku. Haizo kwezi, hautsaha ritsilatse wakati, ngarudjohenda nashiliya ele kalima djitukufu lahe mhuu wahe daula. Ha amri yahe mhuu wahe daula ndzima hamwe diaspora, emana kandjaka na wahina rengele zina, apvo ngwadjidjuwao, wake mdzima yatsodja pvile pvanu kwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Monsieur le Président, mtukufu wahatru, Al-Imam Azali Assoumani, Madame la Première Dame, Mama Khalid Mwanza, Tsubusi. Mtukufu wa diplomatie, Monsieur le directeur de campagne, fundi wangu Mohamed Msaidie. Watsina udase mwandzani wangu wa roho, fundi wangu Yahaya, ikao yakamsomile yaye aya Kur'ani pvanu, nde roho yahangu. Watukufu wadzadze hatru, wababa hangu. Watukufu wanashe hatru ikao ndo warumwa pvanu, nandjo shamna rumwa pvanu. Wahe casque, casque, casque. Chapeau bleu. Tsini pvanu hele dzina laho he diaspora. Wazo hatru ikao walio harumwa ye Farantsa kamili. Hususwan, ndzo hangu iparo Mze Said Bwanali, ikao président Kumdjolo, Mze Ali Amani, mdjini Mnungu, ni mufti, luna Marseille, nano wananya wekao ndo walio harumwa midji ya mbali ya mbali, la Paris, la Lyon, la Toulouse, la Dunkerque, harumwa ye Ulaya yontsi pia, ridje, mdjini Nice, samahani, ridje rishukuru Mwenyezi Mungu hizo ikao ndo yarenda, Mwenyezi Mungu yahotsubuwa, ya urenda président, udje ururuma, harumwa maha mitsanu, enda wengi. Sha wadjau, rike matso rione izo ikao rizafanyisha pvanu tsi. Dja rione. Dja rione ke ntsi ngepvo haungayo. Nasi ngaridjo sikiliza. Na utsi shangaye, hembe ze manifestation zafanywa zila hula ya hula. Ba zila mirongozi ikao djahi utukuze. Ila manifestation maudu djukana wahi nisi wa dukana haya na mdjuhe ba, lazimu rifanye zinu, ili ke rihundre she isiwa shahatru sha Maore. Mana wa, ila nde namna ikao nge lazimu wadjuhe wahundise, rondisane, ritsahe she isiwa shahatru. Sha wala katika contrôle yaho, Monsieur le Président. Tsidja nketi hata. Zila ngaridjo zaranje, ngaridjo wasuliho, ngaridjo zaranje. Ngaridjo zaranje habari nyingi. En 2016, Monsieur le Président, mwenishelo ndondo, tsikada mi nawe hapo. Tsiunika katiba, hauri kunika katiba lahusu ye maendeleo yahe diaspora yontsi pia. Minhum, ritsaha pvwake o démocratie ne amani wana ntsi dju, urikubali. Riutsaha urilegeze zindzia zahatru ba rika utabiha, karidja haya ripashi magari hatru ngarina wa harumwa midji yahatru, rika utsuhe marumbo, rika utabiha. Urishililia. Riutsaha urifanya taratibu, urihundre namna ya ho mwenje. Mana karidja hunu si katsina mwamala utsono kubu. Zazidjao, mana hindri, la bizo raka utsona kairi, mana karidja kahundra mamadji ya shimanga, kausiliza raka hunwa, karidja hundra mamadji ya mvua, kausiliza raka hunwa, urishililia, urisoma mwenje. Riutsaha wangaliye unono wa hunu ntsi dju, no ufanya namna hata wahundre he l'hôpital, emana wadzadze hatru, wadjomba hatru, wandugu hatru, waka utabiha ikao wapveshe zemali, waroha, wende imo, wende wafanyishe zintsi pvondze iho, na pvo kwatsuka na mfano wende wafiye iho, ritsina latse mali, riwapvahize riwadje pvanu, ikao ritabisha, Monsieur le Président, washililia mimi wami, tsiroha tsende tsione directeur wahe l'hôpital Al Maarouf, no tsione ze hazi zifanyisha hoyo, Monsieur le Président, narishukuru Mwenyezi Mungu, idjo uliwa Mwenyezi Mungu, sha tsi ndasi. Sina ushinda nendjeze mirongozi midji midji, wekao mimi ngami wallahi tsiziona, ngami pvanu ntsile, 14 janvier, ngamziono ze ndrongoo ko nde zendelea pvanu ntsi dju, hau zendelea pvanu ntsi dju. Baanda pvo ritsaha hula Ulaya, urangalie hantsi dji. Sha izo ndo wandru wakaudja ye référendum wakaifanya juzi. Mana ritsaha kasi diaspora, rikane makandida, ridjo poser makandida yahatru harumwa ze élections, hau zidja pvanu ntsi dju. Urikubalia, Monsieur le Président. Nutsaha wadjao, wafanye namna hata wakaye hindri, wake hindri, shilomba consulat Marseille, urikubalia, le djumba ngarilidjuwao, ngalio pvanu lilio, nasi esho ritsahao, le consulat. Sho upaka bala uwo. Ngamwandzo, Monsieur le Président, baba la wakati rakaudja pvanu ngotowe ze hutuba zahaho. Yo hamba ukana, ngamwandzo eze voti zi, ngadjale eze voti zipvire, ndo mtsungo wo djuka, Mwenyezi Mungu adjaaliya, ritsunguliye wo djuka uranda, sha hususwani, nami, apvo ngamtsaho yo consulat iyo, eka ngodjuka uritsunguliya yo, unitsunguliye wa nani, nami. Monsieur le Président, utsaha urisisize ze billets zahatru, mpaka ngasi wandru, ngasi famille en quatre personnes. Ngasi famille en quatre personnes, ngaritaabihao hulipva ze billets, haini billet surtout wakati wa août. Wenda hata au-delà de 1400 euros à 1500, voilà, ça m'a comme euro parce que ni, voilà, 1600 euros au-delà. Na pvo ngodjo ka pvo, haini mna mwana pvo ngilazimu ayatimu, katimu mahashende, apvo ngilazimu alipve billet. Monsieur le Président, urishililia, emana hindri ngaronao, harumwa aéroport Hahaya. Nabariki, Monsieur le Directeur, basi wange bala. Travaux za, ngasi mapvo, ngasi razitekeleza. Bon, ze ndrongoo izo pia zifanyisha, Monsieur le Président, ngasi matso, rika pvanu hawaluhi, karidja zisha ha Facebook, karidja ziona harumwa journal, sha wami ngamziono. Nami ngambo, Monsieur le Président, sha mimi ushilwa no wazo hangu. Ushilwa no wazo hangu ikao, no vumbwa pvanu, katsi tenge, ngamdjo tekeleza urumwa wu, no ngwadjo ushilia, ngwadjo shukuri, tsikane shuhuli. Tsikane shuhuli. Sha izo ritsahao, Monsieur le Président. Na wake hindru shilo wambwa assistance sociale. Mwanama yakaurongwa pvanu, sura le président wa chambre de commerce, Kirama, kadjashinda yatekeleza, yashukuri wadjo wa diaspora kao, le, parmi no wandru ikao, ngwaona industrie, harumwa pvanu ntsi dju. Ele fumvu la mali ikao, le pvya pvanu ikao lazimu pvao, washelelo. Kadja saditi wavumbua, sha kapvatsi shuhuli ngapvo wavumbua. Ikao tsarikane mndru wambwa assistance sociale. Assistance sociale wo yimndru ikao yakarume gouvernement yahatru. Ngudjo rimiliya hini ima yahatru. Mana ngari ngasina mali nyindji, karitsina mndru udjo uyarenga. Karitsina mndru yarimiliya, ya raisi ze mali izo. Ngarizitsa ushonga hudja rifanya ndrongoo za ada, finalement rika hurenza tu nde na maskini, rudwi wa maze baki sahabu. Donc, kautama, au kaiza pvanu, arto na nataka mbwa wetu, Monsieur le Président. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Twende na ishilemu wa henda. والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. Honorable Assistance, merci bien d'être venu ici aujourd'hui. Et je pense que dans la série de remerciements, on va faire un stop, puisque nous avons les élections des gouverneurs d'Anjouan et de Ngazidja dimanche prochain. Mwali, Mwali. Mwali et Ngazidja. Et j'espère que la prochaine semaine, on se reverra ici pour nous féliciter de l'équipe de quatre que vous aurez choisie pour conduire le pays. Donc, aujourd'hui, c'est les premières félicitations et j'espère que les dernières en seront la semaine prochaine. Et je saisis l'occasion pour remercier nos frères ici, présents avec nous, qui nous assistent dans le cadre du développement de notre pays, dont le moteur, c'est le secteur privé. Donc, ils en font partie. L'occasion nous sera donnée d'en discuter et de voir ce que nous devons faire de façon programmatique. En tout cas, ce que je vous demande tous, de faire des prières à moi pour que la confiance que le peuple comorien m'a accordée, que je ne le déçoive pas. Que je puisse être à la hauteur de cette confiance. Wandru watukufu, ngamdjo karadhi, Bakari utsike wadile, no kitsina ukamdile. Basi, dazi kantsani, mamdjo stahili dazi kantsani. Wakati songo ndrongo za discipline, ngamdjo karadhi, tsina ushiliza mada kantsani. Mwameni ukaya marahaba mendji. Mdja uzadeni, wangaliza mba mdja uliyo. Na uwa hatru sontsi pia uzadeo. Ngodjo urifaika Mngu apvendze. Kwadjale ikaze dua raomba uka Mwenyezi Mungu awafikiye. Yaritsungulwe wadjo ukana heri. Iko waili wanu watsungulwa, Maudu Fazwili na Madame Said Farwati. Rishinde ripvele ekipu ya ushinda rire match. Sontsi pia ridjibiwa, bantu hula, wadjo ka wodju tsena, wadjibiwa, wadjo ka wona ye match, au ke ekipu ya hawo, ka worando, ukezo ndeze dua rombao. Nambiye wanasho hangu, chapeau bleu. Mwambeni ukaya, namwende Côte d'Ivoire, mwende mwasome hadisi tsiyo, ya uka, le chapeau, on ne le met pas sur les genoux, c'est sur la tête qu'on met le chapeau, hein. Parce que vous avez déjà une tête qui s'appelle Al-Imam Al-Ghazali, donc le chapeau sur la tête. Mais on ne met pas le chapeau sur les genoux. Na ivo ramba kaya basi, le gora, mndru kakaza bo mkono dju, mndru kaza bo hitswa dju. Baki yapvo, chapeau bleu, marahaba mendji. Ngaridjo udungana, Mwenyezi Mungu adjaanliye. Leo inu, mwatsungwa kamwe imamu, mkodi ngoni, mnongoze, rishinde riwaswili kamwe ngapvendze. Amtimizi. Nasema kama mndru mkiwe mfupvi dakika ntsanu. Esa mdjo ndzima ambi. Mabeni ukaya pvanu nyinyi, nganya hindru shambwao tawadhu, wazungu hamba modestie. Hata wakati yo henda hata mndru henda hadjidharau, haona mara katsina mana. Apvo wakati iyo, i dépasse yambwao tawadhu. Uka izo kweli, mndru kadokana kibri, sha mndru kadodjoneha, uka kufanya izo lazimu ufanye. Basi pvandza nimwambiyeni, ni ma l'homme d'affaires mlo pvanu nyontsi. Yauka, haini udjiso marto, ngulimo, ngulowo, hasinde ha brouette. Hende ha mamndru waho, hende hafanya o manœuvre pvala. Nyi nde mwendesao yentsi. Tsi la inu bahi, be haini ntsi pia ndani kwezo. Ze mbia ze rakantsi mo biro, le mbia zao, ne ze costume, ne ze cravate, yala nde mapesa mrinkao. Yatsonga le mbia zao. Nge kauli nandzo nimwambieni kwezi watukufu. Tsika avocat wahanyu, bo docteur ya mwandzo uke avocat wahangu. Kena ukiri, mtwe mapesa umrinke. Ili rilekeze ntsi, renge toposhoni, hau riteze cravate, zendo hambwa, mdjine mwambe ka hari wala ma prisonniers politiques, na mke ma avocats zinu zo katabu. Zeba nzambo ngamzidjuo ndro, aka mdjuwe mahala nanguha. Amdjuwe mahala nanguha hata na waswili pvanu. Wagele ukena ukiri. Le gashi ngalidjo udja kamgwa pvendze. Sha eriali rihundrao, ngarihundrao he impôt. Ngarihundrao hizo ndo libola douane. Kapvatsi za raru. Eza raru ndizo wananyasi wa diaspora wapvehao, sha ritsohundra wakati rizambe, hama nde heri mwana pvanu kahamba. Sha mapesa yanu, renda rabaki raka harumwa umezi ha usikitifu. Radja pvaha rabaki katsi nde heli yo mdjifahari unyontsi pia. Uka ngasina maha mili, e daula ngwafanyao ze wadjibu zahao. Watsina ukandela huzi nationalité, hau rambe ngarudura mie mapesa. Sha ngarifanyao e mapesa yao nde yahanyu. Basi ye émergence nandzo ritrendziani, ngamwambioni randza pvaha, mtsina banki ilo na mapesa itsundani. Nanyi mndru mwambiani, uka haulo 43 milliards zahangu, na mwambe ndazirenge yadje ba mdjani salamina. She mapesa yao hiya inarenga, rendese daula taba haini. Harumwa inu ngwao fonctionnement de l'État. Harumwa ze investiture, ze investissement raka ufanya. Rika pare, rika mwenje. Rahula he mapesa yao. Rafanya assises, rafutoa mapesa hanyu. Rafanya référendum he mapesa hanyu. Rafanya ze votes he mapesa hanyu. Wo fahari wa unisa kaa. Leo kanga si waadilifu, ngaridjo shinda riwaswili. Opvahanu ndapvo pvayi ndo uadilifu. Aka e mwana ulo pvanu leo, djana na leo na maudu, wo mwana Mkomori. Kana leo ngamdjeni djari mhentsi. Basi e mwana uwo, eka mumlele, hamkwemelezi ya lazimu, mumhimiliya, mwamba ka izo kazirendwa, apvo zontsi pia kazitso. Wenge watukufu wa secteur privé, hau société civile, izo ndrabo nyi tsi troisième voie, izo ndrabo ranga mkazo ndrabo. Nyi nde voie bahi la voie unique ndanyi. Wenge tsi troisième voie, wenge na mwambe troisième voie, nyi tsi la kine troisième voie. Vous êtes la voie unique ya hentsi. Haini nde ya hentsi. Okale wa inu e hazi mfanyao, maudu. Kadorenga wandru hama na inu wafanya hazi. Hama nde ufanya maarufu. Sha hadja apvo ngamlipvo mapesa, harenge wandru hazi. Maudu kapvadja mndru hadja ngurutsa shole gashi la hatru ilo. Ngudjo kaufanya hazi, ngudjo renga wandru hazi. Yao pia nde mapesa ritsahao, yari ya tenziani, mwa waza babanu, ledima, wo ulozi, ngizo yapvo ze tsongeza, za utsinga waswili, yabaki ndo ka, rambilane kweli, rikubali uka naribadili mkande, izo rafanya djana zatsukiri, leo inu narifanye zidjokiri. Wenge kwezi watukufu, haraka, ne mrenda mbe mwana hahe. Uka e twabia ulo niyo ziya, ba iyo tsi ndjema, ba usoni ne dawo yapvo, haini mndru ngudjolipvwa izo yafanya. Ngarombo mkoke e udjofanya ndjema yalipvwa ndjema, ena udjofanya tso ndizo yalipvwa hizo. Na pvala ho mlipva, pvala kapvatsi roho mbi pvala, labda elimu yahamba, haka pvala ngarandzao pvake malezi. Na pvake malezi. Juzi tsika Mwali, wadja wandru watriya misumari hotera, ya mve tsidjo djuha uka idjuha idje ndanguhe. Ne gouvernement pia, watoto warengwa wadja wafungwa wa Mwali wa dungu, wala watoto wakautsabiha, kadha kadha. Basi juzi watoto wakautsabuha, wende wabisi gari lahe gouvernement par intérim wa Mwali. Yallah. Yapvo e malezi, ke ngaridja yangaliya, ngayadjo udhuru wandru pia. إنما أموالكم وأولادكم فتنة hau زينة الحياة الدنيا. Ewa ngele wenu, kamnungena mwana, kudja mlela, ze twabia mbi yadjofanya pvondze, kazina udhuru toka pvondze bahi. Ewa ngele weza djiri wontsi djuwa. Wao wa Komori ndo wazifanya. Kaba zibata, karudjo samilana. Ama nafa wa asrafa ajru ala Allah. Sha, kena ukiri, leo mndru afanya ndrongo itso ndiyo, wandru wambi hari baraka djafanya ndrongo, ende yake malezi maya ho wana. Wage, ne mana nimtsahoni kwezi, nyi secteur privé, aka Mngu adjala ninyi mdjirenge dhwamana, mndru kudjora ripotasi hata umasihu, katsusiuha, kana udazula kauta wa hazini, na kudjadja hazini, sha mdjirenge dhwamana, apvo nyi nde mlo na malezi ya uniko wandru, na nyi mdjirenga dhwamana. Sha tsi nde mnambo yende hazini secteur, yadja 10 heures, bahari waka badjiliso mdjini, hau waka keso, yarohe 11 heures, bahari halali kwa shughuli, hau waka ubehe mwana, hau waka ubehe mfano. Mfano ndanyi, mndru adjo ulali kwa shule ba, tsina udjo hudja ba ndja yangale mna mwizi wa hangu. Tsina udjo hudja, ba mwandzo na fuse na vani. Tsina udjo hudja, ba mwandzo na lowe. Ile mndru kautowa mfano. Hauka nyinyi wakati mko urantsi hazi yanyu, muhimila ndrongo wo, zo nda zilangata kwamba zazidi, zo nde zazidi, walo kozi. Sha eka pvatsi mndru mlimadji, hau mlozi, hau mfanya za mhono, hau entrepreneur, yadjo rantsi hazi yahahe, bahari leo inu ndrongo wo ufanya ukeso kotasi. Sha wazi rantsi ula zilo mwa biro, ngozifanyao mdja mtsaula dakashia, wale mana tsaula hazi ni hivi. Sha mdaza. Bon, yapvo namba kaya, zile kanzo tashi, ngenga ziyao, kanzo ndo wakati zambe, wana ma diaspora, kamwambioni, kamtsi hadalo. Pvanu mstahili. Tsioni saza alama hadalila kabanu, ngarudjo waswili kamwabezi, sha pvale mwanama kayatimize hadisi, ya ho mwenje. Pvala paro balwana he wadja vacances pvanu katula pvatsi pa mwenje. Omasihu, pvatsu pvatwa mudji, wana lazimi hata anniversaire, anniversaire. Papa, quel anniversaire, à quel anniversaire ? Pvala mbaba kadja subuti mwambi. Entso abiye ya kudjisi pasi, ouais, mais c'est toujours anniversaire, et il y a des anniversaires tous les jours. Pvala kadja subuti ambi hadisi zote ze kweli. Weke mwana kwa mpaso sha hitwa, he bushi iyo, weke, riwaswili, gadju waswili kamwa benze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi. Eni na ukazalifu ya shughuli, sha kama alada, karina udjo udjuha rare djari kwe fatiha, wakutsaha Mwenyezi Mungu yari, kwenye shari, ya haini ikao, izari bili, inshallah. Haizo kwezi, ya fatiha, wakazalifu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كم دعائك وحاجة الفاتحة. مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. Wakomori, narihime ravote Siti Faruata harimwa ele baki la pvili. Les jumeaux. Narihime rimwombe Mola yatweleze Siti Faruata. Eka zidja yamba ndawe, hatrende, hatrende, kwatsurishangaza hata. Hata. Amande ni mdjo, dai wote ile mdjo. Dahuna. Tamba vile pidjo. Ani jo kilima tara ni wakati mdjo hadji sema landi. WhatsApp. Ha? WhatsApp. Ani, sisi, karapara, sisi, za plagua, vale. Ja, ouais. Onishe jitihadi no objectif wa djabani. Mahe wangu, wangu. Wananyama. Bwana Ali Said, wao mmoja miongoni mwa wakala wa diaspora ya Komori ne shuo mwenze. Leo mrenge fuvu harumwa litengwe la wa Komori mwakodja mumfereshe muhuu wa idaula ya Komori. Risala muhimu yanyu wananyama shuo Ulaya, mwapvendza mwekudje muhuu wa idaula kweli. Wananyanyi lo Ulaya, djarishangiye, au djaribe mhono, le président de la semaine. Lazima kadjandisa randzi leo ni bahi, kadjandisa randzi en 2016. Anu, hula hatru hula Ulaya, mila ya hula politique. Sha tsi hula maele. Mabaiki yarifanya uze mashuhuli sha, mila ya hula politique. Apvo nge haina tsaho ya idunge, uidunge. Na nakaidunge, uifundishiwe. Na nakaifundisha, akaifundisha yo udjo ya appliquer. Ngasi hula ngari harumwa ze réseaux sociaux, harumwa ze télé. Ngaridja shamba ndrongo ikao yontsi, yaridjibiza. Ngadjoruhusu djebani djeri ulise wa ikao ndo abunira ngazini matso anima mazali. Ridja hula 2016. Haizo yahamba, ye programme yaha. Ridja rimtukuza, Mwenyezi Mungu amtsunguwa. Baanda apvo, hapvotwa président de la République. Riono ila mifano ikao, rakawitsaha, yakao samasa djebani, izo yakawiyamba. Ka Tanzanie pia na mi ngamtemwe ka Tanzanie, mana tsidja tsiono. Ndjalala tsibala gari tsindjia hani mahala nyika yontsi ono. Walio maendeleo yahe ntsi riono. Sha ngamshikiti hono wanama ikao ndo walo Ulaya. Walo wandru ikao, wao waka pvanu, waka harumwa ze ezi waka uruma. Bali waka pvondze waka ma ambassade. Waka hunu wapoze ma candidature hao. Kwadja hundra. Wende hwende wa manipuler. Kakari wombo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu adjaliye shiumbe shinu ano mwazali. Yarilekeze ntsi yahatru. Eke mndru ngutsaho yalekeze le posho lahahe. Like djema. Hama pidja. Myarumiye Komori. Hau yarumiye diaspora. Isa rimrambuwa. Nasi ngaridjo wasuli Ulaya. Ngaridjo lezo mababa hatru. Ngaridjo lezo wanashe hatru. Ngaridjo lezo omazimedji watru, no wanashe hatru, no wanashe watru, no wanantsi hatru. Wakati sho. Ba wandru watsaho ndrongo. Sha na mwende Komori mwende mwaone maendeleo yahezi. wana nazo ikao amba ni limuzi ye ntsi Ulaya, na libundo la Komori. Harimwa imaha ya mwiso ini, pvani tafauti inu ye ntsi wontsi. Ikao ndo rifanye comparaison. Ni maha rakara ye ntsi ila. Tsi le heliyo, mso suala, ni maha rilo nayo ini. Tsi zindikaliza wala tsi za mbando. En 2016, wakati Al-Imam Azali hakonda candidat, ribala katiba, la préposition ani, c'est-à-dire projet, laka takriban 30 pages. Mimi wa midi na mnikalo, ntsudje, harumwa 10 heures du matin, à l'éveil wakati waka voter. Parmi eux, nde ndzia, nde madji, ndo mwenje, ndo nono, nde aéroport. Zo ndo zaruhusu sisi. Hula Ulaya, ritsaha, kasi ya diaspora rikane fungu, rikane hindri. Lazimu ke rikane consulat. Lazimu rikane hindri, lazimu ke rivoti. Mana hau mara ni janibu zontsi pia zilo diaspora, zilo Ulaya. Haini wandru ikao, haini wandru walo voti, wontsi djo hao ngwavoteo. Bali sisi. Sisi ndo wandru kartsu voti, kartsu voteo. Ama, Mwenyezi Mungu adjaanlie président de la République, harishililia. Wandru pvanu wakaodja fanye hindri, wakaodja fanye référendum ila. Yatiye constitution izo, ili yauka sisi, ma diaspora, mndru yake candidat, pvatsina kamwe hadja bakisha maha miezi 6 kamili. Ridjuwe rivoti pvatsina kamwe hadja haka pvanu maha miezi 6 kamili. Donc, yapvo inde différence entre eze gouvernement zaka zapvira. Endo, ngamba Sambi na Ikililu. Na kwamba haini mna mwana wa diaspora, ngena haki yadjo ende candidat. Haini mna mwana wa diaspora, ngena haki yadjo ya voti. Ho mdjini hahe yaliyo. Harumwa ze consul, harumwa ze mairie, bureau de vote ya Ulaya, mndru djo enda voti, ne heli ya umbise ntsi yahahe. Apvo ngapvo le wenyi, wasibuhe wandru, wandjapvo hatru, hawatsaha. Wabasa u ani watsaha waminye basa u la hentsi ya Komori, ikao ndo si wananya wa diaspora, radjao raona, haima Azali ya Tanzania. Na si karina ulala, ngaridjo fanya tout le tour, yentsi yahatru Mwenyezi Mungu aheze dju, wa mdjana Al-Imam Azali. Marahaba mingi. Madame. Fatuma yangu fanyo tesi. Akutukutu. Imara nzi cuisine. Fatumi. Ndai wafanya kutukutu. Riparisa mdzima harumwa mamambre wahe Chapeau Bleu. Ndani rikandza ridjuwe madhumaniyo yahanyu hudja Beit Salam usiku wa leo. Marahaba mendji, Radio Kutukutu. Hudja Beit Salam leo riparwa, hama nde ze société civile, ne ze délégation mbali na mbali, wakaudja wafereshe président de la République, yafanya ye gwa ndzima. Ehe, izo mwarenga nizo mwaparisa hindri, ze faida? E faida rarenga ndo kari ridja rielewa, riamini. Si karidjaka udja riferesheane, uyahundra, karika udjua ka udjoka uhundra. Au ka we mndru yaruma, yadjaka uruma, mahanili, rione ze projet ya sa zilanse, rione ze ndrongoo zabadili harumwa entsi, rione she constitution yafanyiwa. Donc, rikana uaminifu, rione ke population waka en confiance, rirohe idzani, ridjawe uni, rirantsi ze nyumba rakara wadjiri Moroni, ridjo masa midji ze hatru, waka ze pare zifanyiwa. Basi, donc, rika sûr, uka ngudjo hundra, rika udja leo, ridje rimwambie kaya, ngasi ndasi naye, ngasi ndasi naye, ngasi ndasi naye, rimsaidiye, hena namna, no entsi yahatru ibasa. Marahaba mendji. Hama ndeheli mdjuwao rika Beit Salam, harumwa baadhwi ya délégation zindji kabisa, ikao ngamwonao ze titrage, minhu Chapeau Bleu, diaspora, na baadhwi za association, ngapvo ze rai zontsi pia. Mwono harumwa ze image, harumwa ye page yahe Radio Kutukutu International. Malik Laziz. Mashallah. Mashallah. Ça va, mdru wangu? Habari.